npuab tshwm qhov chaw ncau, nim ua rau kuv siab sib tas. Qee tus mas tseem hnav tiab siab, vas daim tiab txij nkaus ncej puab, haj tseem muab khau txheem pob taws rau tawm plaws tom tej tshav qaib, xwm poj thaib di ncauj liab pliv, yog muab piv mas yuav muaj coob. Tas haiv Hmoob kuv yeej tau ntsia, muaj ib txhia yog luag poj niam, tseem tsis tiam tseem tsis txaj muag. Muaj ib kuag mas yog li hais, peb cov ntxhais thov neb tseg tiag, qhov zoo tiag thov hnav tiab lus, tsam ho khwv rau lawv tej luag. Kuv thiaj ntuas tag ib los tawm, kev txij nkawm kom mob siab rau. Nej txhob npau hais tias kuv thuam, peb cov muam nej puas yog Hmoob? Xav tsis thoob lawm los ua cas? Kuv ntsia mas muaj ib co ntxhais, ca ncauj hais lus mab lus suav, tham tsis dhuav tsis paub muab caij, niaj hnub taij mus ua hauj lwm, nyob twj ywm qhov chaw tau zoo, lawm tsheej xyoo tau nyiaj tau siv, niam thiab txiv mas tsis hnov moo, tsuas hnav zoo daim tiab lus tshaj, hais qhov ncaj mas nws tsis txuag, kev txaj muag los twb tsis nco, haj tseem rho nyiaj yuav tshuaj tha, coj los npla qhov muag di ncauj, kom ntxoov nkauj nce puab dawb paug, kom hluas nraug mas ncia pob tw, tsuas hnov tsw me khaub peeb nthiag. Qhov tseeb tiag yog nws xav sawv, qhov tseeb tiag yog nws xav sawv xwb tiag mas lauj. Yog li ntawd es npawg Tooj hais li ntawd os, tiam sis mas npawg Tooj nyiam cov hnav tiab lus xwb na. Npawg Tooj xib npawg Tooj sab. Li no pab, li no mas npawg Tooj muaj siab zog ntau lawm. Lawv tag zaum no es yuav pom cov me nyuam ab naib thiab me nyuam ab maum, me nyuam ab phaw coob li coob li lawm. Nej cov me nyuam ab naib nej puas nyiam npawg Tooj thiab? Puas nyiam? Nyiam thiab tiag. Nej tsis nyiam ces npawg Tooj mus pw kov kom ntag. Tuaj ntxiv na yom, rov qab hais ib zaj lus paj huam ntxiv rau peb mloog hab. Peb mloog cov ntsiag to uas tsis muaj suab hlo li na. Tag mas ib pliag mas peb rov qab mloog cov uas lawv hu hais tias khuv xim tshaj plaws qhov luag muab yus deev tas no. Luag tej mas luag hais tias khuv xim tshaj qhov yus tsis tau deev no, tab sis npawg Tooj mas khuv xim qhov lawv muab yus deev tas no na. Peb cov txiv neej na, peb ceev faj tsam mag lawv cov poj niam muab deev tas thiab na. Peb mag lawv cov poj niam deev mas peb mas poob peev loj heev, ceev faj. Kuv rov qab hais zaj paj huam rau peb mloog muaj lub npe hais tias cas koj yuav zoo nkauj ua luaj no na. Leej muam Hmoob tus me ntxim siab, cas yuav tshiab zoo nkauj ua luaj li kuv tuaj pom thaum koj luag, cas yuav zoo cuag tus me nees Suav, ntshe tsis paub dhuav qhov lub cuab luag. Me ntsej muag zoo qis lub cev, tas txhua kev rau qhov txhia chaw, tej tes taw dawb dub mos nyoos, muaj tsawg xyoo lawm kuv tsis paub, cas ntxim haub ntxim tawv kawg li. Thaum luag nthi kab lias tom rawv, ntuj yuav lawv tom qab qhov raws, ua sawv daws lub plawv yuav tawg. Txiv neej yawg leej twg twb soj, zoo li koj puas tau muaj dua, tus hlub tshuaj los tau tuav tes, tham sawv nres qhov chaw tsaus hli, zoo tas li ntawm kuv tus kheej, ces lub neej tsuas quaj dhawv dig. Xav nyob ti ntawm koj ib sab, kom kuv plab mog rov qab zoo. Puas muaj hmoo wb tau sib ntsib, ntshe yuav qhib kom tas siab ntsws, kom zoo twg nplooj siab los laj. Lub ntuj koj los tseem npau suav, pom khwj khuav koj leej twg ntiag, nyob ib pliag ntawm kuv ib sab, tsis nco qab txawm siv tas dheev, kev sib deev txawm siv tsis los, nkauj plhws mos zoo nkauj npaum nej, yam tus dej ntws mus teev pas, yeej zoo tas kuv 48 nplooj siab tiag lauj. Peb tsis muaj deem deev deeb deem deev deeb lawm ces nej npuaj teg ib teg na. Npuaj teg nrov li no mas thiaj li ib yam. Nej ho tseem maj pw na. Hmo no tsis yog hais tias ib tug npawg Tooj xwb os. Hmo no npawg Tooj coj ib tug npawg Tooj txoj ntxiv os. Ob tug npawg Tooj na. Nej nyob twj ywm os. Txhob tsaug zog sawv ntsug na. Nej cov nyuam ab naib na, txhob tsaug zog. Txhob dim paus thiab na yog. Nyob twj ywm ib pliag npawg Tooj yuav plees laj ua ob tug npawg Tooj mas nej saib zoo zoo na. Ces npawg Tooj npaiv npais nej ib pliag mam los ntsib nej dua na. Peb mloog cov nkauj khuv xim tshaj plaws qhov luag muab ntxwv deev tas tso yom. Qw sab nrov sab. Yog li ntawd ces nyob zoo nej ib pliag na, mam los sib ntsib dua na. Npaiv npais. Ua tsaug rau cov me phooj ywg nej tseem muab cov nim no nyiaj txiag no, nyiaj txiag sab ntawd, ua tsis yog nyiaj txiag sab ntawd os. Nyiaj txiag sab ntawd los yeej tau thiab mas yom. Npawg Tooj thiab. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus kom noj qab nyob zoo, zoo lawm tas zoo tshiab tuaj kom txhob muaj mob txhob muaj nkeeg. Txhua leej txhua tus loj hlob thiab nyob ntev ntev mus ib sim na. Khoov los los khoov kuj khoov los mas nyob zoo. Tas xeeb lawm. Ob lub ncuav los nceb los, nceb liab los nceb dub los nceb dawb a. Nws, leej twg muab cov nim no no rau kuv mas kuv nyiam tas tas na. Pas tej xav luag ces tab ntawm muab cov no rau hauv kom tas tas. Nej cov nyuam neeb no luag nrov suab sab. Ib pliag mam los ntsib nej dua na. Nyob zoo thiab tsaug ntau na. Zoo siab ntau, zoo siab ntau na, tsaug ntau na. Nyob zoo thiab, ua tsaug rau neb thiab. Thov kom neb zoo nraug thiab tau niam yau thiab na. Tau niam yau tas mas hlub hlub niam loj thiab. Lub no mas ib chim kuv nqhis mas kuv los ncaim no ncaim no, ncaim qab thiab, mam ntsib nej dua na. Kev twg thiab a, bye bye. Cas xwb, thov sub tej nrov rau seb. Ua tsaug na, hmo no mas tau pom nej coob tshaj plaws li. Ua tsaug ntau qhov txhua txhua tus tuaj saib na. Ces peb mloog nkauj txuas ntxiv na, mloog nkauj txuas ntxiv tiam sis cov nyuam ab naib ntawm no kuv thov nej txav ntawm kuv lub rooj me me na, es lawv los lawv thiaj tau luag zaum na yom.